Bagyo layos panagrisood ti banbantay, ginggined nalawa puor wen oram. Panagtaod sakit poon saan matakwatan at dapat dita panagbitak ti bulkan. Tarakin natin wen pangnamnamaan, idasay met ida ti peste wen no sengaw. Imbes nga napoy amay kiwar saan tay ti daga tapo magapuran. Idi ita ken inton bikat didigra sa namaliklikan ama pasamak. Kung naintayuman teknolohiyan iti advance di namit may baga umno karit tigasat. Pakdaar nilaing kentakkel metatulong tamakasakbay dagiti dudon ken kuton. Ngem apay agayos latta luwa iti barukong iti likudan nakarosakbay preparasyon. Wen kasta talaga ti sirib ni tao at dapatinggana saan may turayan ti didigra pales kapwanan naturay nga ima. Awan sa bali a pagkamangan no dilaeng iti namarswa laing dakikwana at talaga mangpunas sakit inted ti didigra ayat ti Diyos kadatayo awan patinggana.